Fideo dosbeth tychwyth ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Modeli gyda hafliadau differol. Defnyddio hafliadau deferol i, i fydeli sefyllfaodd real. Gall nifer o ffenomenau gwyddonol ac economeg gael ei fynegu'n fathmategol yn hermau hafliadau deferol. Bydd datrysiadau i'r hafliadau deferol yma yn ein galluogi i greu modelau mathemategol... ac i wneud rhag Yn aml, er mwyn datrys problemau o'r fath, bydd defnydd o gilchedd modeli yn cymhwyso technegau mathemategol i broblemau real. Lle bod chi wedi gweld hwn o'r blaen. Chi'n dechrau gyda'r broblem sy'n cael ei gosod i chi. Problem bywyd bob dydd. Chi'n symuleiddio fe a rhoi tybiaethau. Um, wedyn, chi'n creu'r broblem fathmategol. Wedyn, chi'n datrys y broblem fathmategol. Dehonglu'r datrysiad. Cymharu datrysiad wedyn i gyda'r reality i weld os dwi'n gweithio. Os nag yw e, chi'n mynd nôl haibio um, gwneud tybiaethau gwahanol felly neu mwy manwl, a wedyn rown y broblem eto. Nes bwch chi'n hapus, ..a wedyn llwch chi fynd a sgrifennu adroddiad arno fe. Enghraifft 1. Mae cytref, coloni o bacteriau, wedi sefydlu ar geli agar... ..mewn disgyl petri. Am ddeg y gloch un diwrnod, fe wnaeth gweithdonydd sylwi... ..bod arwain y cytref yn ddau centimedr sgwar. Ac am hynny'r un a'r ddeg, sylwedd bod arwain ebedd y cytref... ..nawr yn 5 centimedr sgwar pa arwynebedd bydd gan y cytref am drioglwch y prynhawn. Y broblem bywyd real yw fel y nodir yn y cwestiwn. Symyleiddio a rhoi tybiaethau, mae'n edrych yn rhesymol i dybio bod yr arwynebedd sy'n cael ei feddiannu gan y cytref mewn cyfrannedd union a nifer y bacterias i yna a bod cyfradd cynnydd y cytref mewn cyfrannedd union a maint y cytref. cytref. Gosod rhain at ei gilydd tybion bod cyfradd cynnydd yr arwynebedd sy'n cael ei fyddiannu mewn cyfrannedd union gyda'r arwynebedd. Y cynnydd yn yr arwynebedd mewn cyfrannedd a'r arwynebedd. Felly gosod hwn mewn uh, fel problem mathematicol, os dynodau'r er A centimetr sgwar fel arwynebedd sy'n cael ei fyddiannu, gan y cytref ar amser tu awr wedi deg y gloch. Rydym angen darganfod gwerth A pan fydd T yn bimp a roddur uh, newid cyfradd newid yn A mewn cyrannedd y A. A pa mae T yn zero mae A yn, yn 2 gyda ni. A mae T mae T yn awr a hanner wedyn mae A yn bimp. Dyna beth i ni wedi cael ei roi yn ni. Felly datrys y broblem nesaf, felly cyfradd newid A gyda T yn gallu cael ei osod fe'n hafel i rhyw gysonin A. Mae mewn cyfrannedd A felly ni'n lle roi rhyw gysonin e, A fel e, gwerth dy A di T. Casglu termau yn A, felly mynd ar A, rhannu dy A ddau ochr, mae un dros A, di adi tŷ yn haflu c. Integri mewn perthynas a tŷ, ry'n ni'n cael un dros a di adi mewn perthynas a tŷ, yr un peth integri c dy tŷ. A mae gyda ni yma nawr, uh, mae hwnna'r un peth a'r uh, reolcadwyn siar uh, felly mae un dros a di adi ni ar y rwch o'r chwith i integri. Felly, ni'n integri un dros a, mewn perthynas ag A. A integri C mewn perthynas ag T. Un dros A, integri hwnna ni'n cael Elen A. Integri C a ni'n cael KT. Un cysonyn ar gyfer y ddau integriad. Felly ni'n lli cymeryd a gwrth wneud yr Elen a ni'n cael A yn hafli E i'r pwer KT plus C. Ni'n gallu gwahanu yr index yma, felly E i'r pwer C, T lliosi E i'r pwer C, ag os oedd cyswni'n gwahanol, alfa, yn lle'r ddau ddarn sy'n gysonion eu hunain. Felly A yn haflu alfa E i'r pwer C, T. Nawr, pan mae T yn zero, mae A yn ddau. Felly mae ddau gyda ni yn haflu alfa E i'r pwer C, 0 Neu'r pŵer 0 yn 1. Felly mae 2 yn hawlu alfa neu alfa yn hawlu 2 gyda ni. Hefyd, pam y t yn 1.5, oedd a yn 5. Felly ni'n lli gosod hwnna mewn. Felly 5 yn hawlu 2 nawr e i'r pŵer c llios i 1.5. Um, rannid y 2, felly 5 rannid y dau yn 2 yn Cymryd Elen y ddau ochr yma Elen 2.5 dyn ni yn haflu wedyn 1.5 C. Gwrth wneud yr un e, i mynd i Elen. Felly mae C yn haflu Elen 2.5 rhan dy 1.5 sy'n tia yn Felly, dyna'r fformula sy'n gyda ni nawr, A yn haflu 2, E i'r pwer 0.61086T. A pa mae T yn 5, gosod 5, e, yn lle T, defnyddio'ch cyfrifiannau, a ni'n cael A i ddo mas yn 42.4. Ni'n lle gosod hwnna yn ôl mewn. Dehongli'r Dehonglu'r datrysiad yn ôl y broblem. Mae'n datrysiad yn awgrymu bod y cytref y meddiannu'r arwynebedd 42 cm sgwar am drioglwch y prynawn. Ond, beth yw maent y dish petri yma? Cymharu'r datrysiad yma gyda reality, mae maent y dish gil petri yn ogystal â gosos digon o'r unwedd yn ddo, yn mynd i effeithio ar dyfiant a'r derfa'n tyfiant y cytref. Golygu'r hyn y bydd tyfiant esbonyddol ddim yn addas. Felly bydd e angen mynd nôl, edrych arno fe to, pa tybiaethau, pa derfannau byddwn ni'n rhoi a wedi'n gweithio trwy ddo fe eto. Enghraifft oedd hwnna. Enghraifft 2. Mae gan llestr sylindro gorgyn yn wal ar yr ochr. Llenwyr y llestr gan ddŵr hyd at 30 cm i'ch ben y corgyn. Ar amser 0, tynnu'r y corgyn. Tu eiliad yn ddiweddarach mae dŵr 8 cm i'ch ben lefel y twll wedi deg aeliad, uh, e, wedi tynnu'r corgen, gwelwyd bod y dŵr wedi gostwng i 25 cm eich ben y twll. Mae model ar gyfer llif y dŵr o'r llestr yn datgan bod cyfradd lleihad haich mewn cyfrannedd ag ail isradd haich. A ba hyd bydd y dŵr yn llifo o'r llestr. Wel, yr un gyntag, os y broblem, ych y broblem wedi cael ei gosod i ni. Unrhyw tebygiaethau sydd angen? Wel, mae model ar gyfer llif y dŵr yn datgan... bod cyfradd lleihardd mewn cyfrannedd a gael isradd H. Felly, ry'n ni'n llesgrifennu cyfradd Lleihad H mewn cyfrannedd a gael isradd H. Neu, gan fod ni'n siarad am lleihardd, mae'n mynd i fod yn llai a zero a mae DH gyda DT mewn cyfranedd ag gael i sradd H. Felly, yn lle uh, y cyfrannau, ni'n mynd i osod minus c, ia, gweud bod c yn positif, fel bod ein di haich ni yn lleihad. Felly, mae di haich di yn hafel i minus c lle os i ail i sradd haich. Trydydd y broblem athmategol, ni'n gwybod bod T yn hafli 0, a e, mae H yn 30, a pa mae T yn 10, mae H yn 25. A bod e, H a T wedi cael eu cysylltu gan yr hafaliad yma. Dargyfyddwch gwerth T pa mae H yn 0, na beth ni angen. Felly datrys y broblem, dyna'n hafaliad ni. Gwahanu'r e, Gwahannu'r newidyn, felly i rannu gyda Aili H. Mae un dros Aili Stradd H. Ar y chwyth gyda DHDT yn haflu minus C. Integri gyda, gyda, T, mewn perthynas a T, y ddau ochr, a ni'n gweld bod DHDT mewn perthynas a DT yr un peth a DH. Felly mae un dros Aili Stradd H. Dyna ni yw integri e, mewn perthynas a H. A c minus c ni, i integri mewn perthynas â T. Mae hwnna un beth yw H i'r pwer minus hanner. Felly integri hwnna, ni'n cael H i'r pwer plus hanner, rannu dy hanner sy'n rhoi 2 a'i listradd H ni. Yn haflu minus C gyda T wedyn ni, plus un casonyn rhwng y ddau. Ni'n gwybod pam y T yn 0 a'r H yn 30, Felly mae 2 ail israedd 30 yn hawl minus c lle os i 0 plus c. Felly mae c yn mynd i fod yn 2 ail israedd 30. Ni hefyd yn gwybod pan mae t yn 10, mae h yn 25. Felly 2 ail israedd 25 yn hawl minus 10 c a wedyn ni, a c yw 2 ail israedd 30. Dim ond c sydd ni yma yw ddatrys dod â deg cewr o'ch o'r chwyth, felly mae 2 ail israedd 30 minus 2 ail israedd 25 dyn ni ar ochr o'r ddeg, a ni'n cael tynnu'r yna ar anu'r ddeg, ni'n cael bod ce yn 0.0945. Felly dyna'r fformula sy'n gyda ni sy'n cysylltu H a T naw. Dim ond H -T ni, a T sy'n gyda ni, mae'r cysonion a rhifeg nhw. A ha, mae h yn 0 ni'n cael bod T yn so felly mae mae uh, ar hyn yn ha i dau ail eisiau 30 rannu gyda'r 0.09545 a ni'n cael bod T yn hafel i 1.14.8 eiliad i ddod lawr i lefel y twll. Di hongli hwnna a ni'n cael mae'r dŵr yn gorffen llifo mewn 100 tia 115 eiliad wedi y corcyn cael ei dynnu. Cwestiynau chi nawr, ymarfer i chi i weithio trwyddo cwestiwn uh, yma a dyliwch y fideo achos mae'r atebion yn dilyn mewn eiliad. Dyna'r atebion am yr pedwar darn cynta a darn olaf gyda ni. Dyna'r graff. Jyst bod chi um, e uh, uh, es, esbynyddol negatif a dechrau 90 a wedyn uh, awn gofyn pam mor ddilys Uh, yw'r model yma. Wel, ni beth ym gyrraedd mas yn zero yn ni. Felly dyna chi flas ar modeli gyda hafaliadau differol.